Halo, siemanko, witam was serdecznie. Dzisiaj zajdę w kampania pogramy. Ten sweter obleczony, bo on jest taki fajny, ciepły. I się grzeja i się, powiedzmy, lecza. Jak byście wczoraj zauważyli, to jest chory. No ale dobra, z czym lecimy? Pogram sobie dzisiaj w kampania, potem Battle Royale, potem chyba na koniec myślę BO3 przylecę. Piątek piątunia, także serdecznie was zapraszam. Jeden jestem Team Martin. Tu wszystko działo, mam nadzieję, że mnie wszystko słychać. Nic nie przerywa, nic się nie psuje. Muzyczka myślę, że już jest dobrze ustawiona. Dobra. Dobra, odpulamy. Ratowanie świata, da się wyczytać.
Siema. Siema DJ Ziomek Gaming Plus. Witam cię serdecznie. Kontynuuj. Co tu? Znaczy my tu wczoraj skończyli te jakieś oddziały. O. Otwórz raporcik. O fuck. O wyjrzyj. O ja pierdzielę. Ja DJ będę grał potem Battle Royale. Będę grał. Aha, wy nie widzicie zaś. Cholera jasna, czekajcie. No. Tu się wątrała powiększa. No. Jeszcze zobaczcie. O. Dobra, kamera jest po drugiej stronie. Tu te wiadomości od Wojtka. Czekaj. Chodź. Kogo tu mogę dać? Ty nie należy, no to też go damy. Ty nie mogę, ty też nie mogę, dobra. Niech idzie. Nie idzie. Czekaj. Dobra. A, spoko, DJ. To jutro masz urodziny, czy dzisiaj masz? Kiedy masz ten Geburtstag? Na PC mod? Nie mam. Nawet nie wiem co to jest. Nawet DJ nie wiem co to jest, wiesz? Co ty? Aha. Takie rzeczy. O, popatrz, to jest chyba sobie mogę coś fajnego pobudować. Schemat. Nie wiem DJ. Nie wiem co to jest, nie mam.
O fuck, skasowało mi się. Ja pierdzielę. Ja tego nie odblokuję. Jedynie to mogę odblokować. No ale co tu jest? No, może się niedługo uda, no. Karol, siemanko, siemanko. No, słyszałeś, że ja i tak mam premium, ale nie gram w ta gra. Co tam, Karol, słychać ciekawego? Uwielbiam pomagać bohaterom! Kiedy Wiesiek? No już na Wieśka chyba troszeczkę brakuje. Zadania, co ty? Zadanie nie. Co głośno gro? Przecież grę, no dobra. Ja, no to trzeba, kurna, powiedzieć, wiesz? Muza zaś spoko. Ja już nie wiem, jak to ustawić. Tak czy tak? Tak. Dobra, to ja po prostu mi powiedzcie kiedy. Dobra. Tu zaś tych ocaleńców mamy. Aha. Co tu jeszcze mamy? Na NSC nic tam nie ma. Ja już tyle razy szukam normalnej jakiejś fajnej muzyki. Shut up
and sleep with me, come on, why don't you sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up, and Yeah. sleep with me, come on, why don't you sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, Teraz why fajna don't you nutka. sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, why don't you sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, why don't you sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, and sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, why don't you sleep with me, shut up, and sleep with me, come on, and sleep with me. I love your body not so much, I like your mind. In fact, you're boring. Jaki Starset? Of my kind. You keep on talking of some girl that I don't know. When will you shut up and when will we go? You feel. You feel. O, obejrzyj. Czekamy, może ktoś jeszcze dołączy. Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep with me, shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep with me, shut up and sleep with me, come on. Why don't Czekaj, co coś mam dać. shut up and sleep with me, come on. And sleep with me, shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep with me. Don't you listen to those old conventions? Ja idę Try na... to suppress your real intentions. You're open-minded, at least that's what you keep on saying. Don't be afraid of doing what you are best in. Shut up, Starset. shut up, shut up, shut up, Ups, shut up, mikrofon. shut up, shut up, shut up. O ja. You feel. You feel. Karol na pewno tańczył przy tej muzyce. Shut up and sleep with me, come on. Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep with me, shut up and sleep with me, come on. Czy mogę zmienić top donację? And sleep with me, come on. And sleep with me, shut up. A co mu z nim zrobić? Why don't you sleep with me? Shut up and sleep with me, come on. And sleep with me, shut up and sleep with me, come on. Nie. Sleep with me, shut up To automatycznie przez stronka jest, wiesz? and sleep with me, shut up and To mi się tam automatycznie robi przez stronka. shut up and sleep with me, come on. And sleep with me, shut up. Co mnie tu dodało? Faktycznie. Ja sobie muszę trochę przyciszyć tę grę. Przepraszam. A. O. O. Jeszcze nie odnaleziono celu. O ty. O fuck. Wish I could. Kurna. Ponosimy szkody. Sorry. Kurna, nie umie trafić. Kurna, świnio jedna.
O Boże. Co oni tam robią? No ładny był Karol, ładny. Czekaj, co ja tu jeszcze? Ja chyba lecę do pytajnika. Dowódco, z reguły nie wścibiam nosa w cudze sprawy, ale czy zdarzyło ci się zwrócić uwagę na to, jak Summer i Denis na siebie patrzą? Może się kłócili, lecz ich oczy mówiły za nich. Kocham cię. Poszukaj najpiękniejszych róż, jakie uda ci się znaleźć. Mam pewien plan. Jedną już mamy. Dobra, dowódco, małą chwilkę. Ej, Denis, kochasz Summer? Tak. Od momentu, kiedy po raz pierwszy spadła z mojego motocykla. Ja, dobra, ale... A, dobra, kryj się! Nie ma co się dłużej certolić. Odbezpieczam grę O. bez miłości. Obejrzyj. Ten cel jest dość ulotny. Szukaj dalej. A kto to dał? Patrz, a ja nie słyszał. Cel zlokalizowany. Kto tu mi... Gdy będziesz Ludźca gotowy, poszło. postaw atlas na celu. A, dzięki, dzięki. Dostępne jest dodatkowe wyzwanie. Dzięki za ludca, dzięki, dzięki. Kaj, mam to, kaj. O, ty świnia. Już nie szło kaj z tego zrobić. Nie drzewa. Muszę jakaś iść tutaj na polowanie do lasa. Koperty jeszcze są do zebrania. Dołączę karteczkę z romantycznym tekstem, który Denis fuck, będzie to nie mógł to. przeczytać, gdy daje jej kwiatka. To musi być coś, czego na pewno nie schrzani. Gotowe. O ty durniu, ty. Ej. I do tamtych łobuzów rozwalić. Ale widźmo ta baba, nie? Kolejna róża. Kolejna piękna deklaracja uczuć. Kurna, ja nie umiem, Już słyszę pulsujące basy songów miłosnych. Spotted one. Jeden z naszych dronów został uszkodzony. Nie pozwólmy, żeby ptaki zniszczyły dron. Udajcie na miejsce wypadku. Co to? Kerry mi tu coś... Noż. Last clip. Jasny. Can't. Kurna, tyle czasu, to jak ja tam mam dojść do tego drona? Nie zdąża. Oni nie mogą iść. No i fuck. See. Ach, kurna. Fort jest w niebezpieczeństwie. Ja, ale... Co to tu jest? Jak ja to samo wziąć?
Co to tu jest, ty? Ile ja mam wiosen? Dobra. Jojda, czekaj. Chyba wszyscy jesteśmy zgodni, że impreza sylwestrowa była jedną wielką katastrofą. Nie żebym wskazywała palcami, każdy z gości ma coś za uszami. Zrobiliśmy się troszeczkę zbyt szczerzy, mówiliśmy sobie rzeczy, których nie mieliśmy na myśli. Czasami trzeba troszkę się wyładować, nieprawdaż? To żadna wielka tajemnica. Mimo to, cóż, ujmując rzecz krótko, mieliśmy niezbyt obiecujący start w nowy rok. Ale mam pewne rozwiązania. You serious? A, kurna. Róża jest. Spersonalizowany sonet jest. Powinnam być zawodową swatką. Dobra. Mówiłem ci, Karol? 27 wiosen. W lipcu wydam ją. Atakują nasz fort. Dodaj Blue Blood do Atlasu. Czekaj, ja go najpierw muszę zbludować tu. Ouais. Je suis désespéré par notre siège, je le sens. You're listening to KWPL, coming at you with Bad Boys Blue in the house on this beautiful sunny day. Yeah, check it out. O, fuck. Jeszcze jakaś coś takiego dziwnego jest? Nie ma, dobra. Edytuj. To pasuje, to pasuje, to pasuje, to pasuje. Nie. Tak. Tak, tak. O. Potwierdź. Buduj. Buduj. Aha, tu jest takie coś. Nowy. Tu ma być. Tak, dobra. Edytuj. Buduj. A teraz niech mnie cholera trafi jak te schody. A, obejrzyj. Ode mnie cały rok różnicy. No fajnie, fajnie. O, to już mnie wkurza. Ach, no. Dobra. Potwierdź. Buduj. No to jest fajne. Ja to potem zrobię. Schody. Fuck. Kurna.
Okay, yes. A nie wkurzyliście. Pitrus, siemanko, siemanko, witam cię serdecznie. Siemaneczko, co tam u ciebie słychać? Wystarczy już Bluebluethu. Teraz zbuduj umocnienia wokół Atlasu, przygotuj się i uruchom go. Dobra. O la la la. Teraz zaczynamy. Masz 5 sekund. Pitrus, co tam u ciebie słychać? Powiedz, o powiedz mi tu. Dasz sobie radę, dowódco. Ach. Dobra. Tutaj. Zobacz co. Padasz, kupujesz Samsunga. Naciskaj coś do strzela albo napraw, bo mamy kłoposy. Czemu ja tego zbudować nie umiem? Aha. Tak to ma być. Nie. Co mi to pokazuje? Teraz buduj. Atlas potrzebuje pomocy. O kurwa. Te i działaj tu z tym szybko, nie? Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera. Jest jeszcze taki mały, nie? Tak. 4000. Ja pierdzielę. Kuźwa, 4000. Dobra. Co tam jeszcze nie ma zbudowane? Ty cholero jedna. O kuźwa. Ciekawe jak to zbuduje. Bądź dzielny, porciku. O kurna. O świnie jedne. Się tak muszę męczyć.
A jest ten trzeci. Czekaj, zaraz ja z wami się tak bardziej pogodę. Nie dajcie mi chwilę. Bo oni tam naparzają. Nową bluguty. Nie wiem, o co tu chodzi. A taki stary telefon może jeszcze ja? Czekajcie. Take a break. Na dole. Port zaraz upadnie. Musimy pogadać o Wintertechu. Największa firma na rynku technologicznym z dnia na dzień upadła. Masowe zwolnienia, zamykane sklepy. Nikt z firmy nie chciał tego skomentować. Pamiętacie? O, No tak, prawda wygląda nieco inaczej. słuchaj, co do tego. Ja mam S5 Neo i ci powiem, że taki telefon. Ale ten stary jeszcze Pitrus. Czekajcie, co tu jeszcze? O, jakaś skrzyneczka, przeszukaj. Tu się bardzo opłaca te wszystkie rzeczy przeszukiwać. Nie wiem, czy oni... Pozostało 30 sekund. Nie wiem, co za głupek to aktywował. No ale jak są, to... I tu jeszcze coś do... Dobra robota, dowódco. Ach! I zgasili mi to. DJ o buzie. A to, że nim wąglem poli. Czekajcie, bo mnie kocik DJ zaprasza. DJ, o buzie, to masz to zaproszenie czy nie? Kontynuuj.
fajna grupa była. Szkoda, że tego 5 mi nie otworzyli. Wróć do bazy. Captain Jake. Boroczek nie żyje. A ta laska z tego teledysku, ta fajną czarno, to ona teraz Soul śpiewa. Przepraszam. Myszka. No, awario, widzisko awario. Wacio, witam. Chyba dobrze jak to przeczytał. Witam serdecznie, witam. Kurna, nic i tego, że kto nie zrobił. Wukcio. A to już nie wiem, czy Wukcio, czy Wakcio. Wacio. No, to witam cię serdecznie, cześć. Witam cię serdecznie. Przepraszam. Ach, kurna, choroba też. O, szybki. Co, już? Oj, oj, oj. A już chyba wiem, o co chodzi. Tu wszystko trzeba pokupywać. Chyba dopiero się pójdzie dalej. No. Dobra. Ty długo subujesz? Maciu, to ja cię nie widział. Kurde, ja cię nie widział, przyjacielu. A może, że tak, może wpadłeś kiedyś się przywitać? Tak mi nie wpadło w głowę. Może my razem grali, a nie pamiętam. A zmieniłeś nick. A jaki miałeś wcześniej? Kiedyś byłeś? Już się boję. When you gonna give it me? Is it just a
No. Kim? Godej. Aha. Ja też jakoś tej nazwy nie kojarzę. Ja właśnie musiał tam ino obejrzeć, kto mnie subskrybuje, żeby zapamiętać. A powiedz mi, a ty na Facebooku na Ciupiemy po naszym gdzieś tam jest? Udzielałeś się tam może? A, masakry. Co tam w ogóle u tego masakry słychać ciekawego? Co tam, żyje on tam? Pany, jest taka sytuacja, jak telefon gdzieś trochę jeszcze to pogrom, jakieś pół godzinki może nie i będę spadał na jakieś 2 godzinki. Będzie 8, no 22, choć już coś ten desent. Czas odeprzeć burzę. Dostępny jest dodatkowy Ja wyznacznik. wiem, że masakra na imię Kacper, ja wiem. Gdzieś jest jego bracik, no to wszystko, to pozdrów go. Powiedz, żeby się kiedyś odezwał. Musisz to szybko budować. Kurna, ja zaś to mam budować. Ja nie chcę w drewnie. O. Czemu tego nie mogę zbudować? Co jest nie tak? W drewnie to mam zbudować. Karol, ja po tym again, no chyba pogrom. Chociaż jutro idę do szkoły. Jeszcze nie Jutro odnaleziono też celu. myślę, że pogrom. 22, no myślę, że 22 będę z powrotem. Na razie jeszcze chwila jeszcze pykna, o, powiedzmy. Nie, tu coś... Och Boże, dobra. Ściana. Edytuj. Dziura. Potwierdź, buduj. Kurde. Edytuj, zakryj, potwierdź,
buduj. O! Pewno Karol. Dzięki, dzięki. Co mnie naszło na stare kawałki? Ja zawsze słucham starych kawałków, wiesz? Zawsze. Potwierdź mi. Ten cel jest dość ulotny. Schody. Szukaj dalej. Edytuj. Potwierdź. Buduj. Podłoga zaś. Buduj. Fuck. O, ja cię kręcę. No to akurat było fajne. Nie muszę tego wszystkiego zmieniać. Tak, ja. Edytuj. Potwierdź, buduj. Jak było obróć? No dobra, sprawdź już to. Weź edytuj. Kurna, na łeb idzie dostać. Dobra, co tu jest? Tu jeszcze schody mamy. R1. O, wy świnie. Och. Easy, siemanko, witam cię serdecznie na moim skromnym kanale. Czekaj, jak to zaszło? Edytuj. Ajajaj. Ojeju, jeju. To wymyślają takie pierdoły. Cel zlokalizowany. Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na celu. Ach. O fuck, chyba. Chyba mnie szlak trafi, drzewa mi brakło. No uwierzylibyście w to, że może drzewa braknąć? Fajne, easy.
ci już Atlas mi odpalają, ja? Teraz zbuduj umocnienia wokół Atlasu, przygotuj się i uruchom go. Zaraz zaczynamy. Masz 5 sekund, żeby zmienić zdanie. Dasz sobie radę dopóki co. Hej, rozwalają nam port! Fajnie się bawicie. Na tych live'ach, ładnie się bawicie. Mamy jeszcze mega fajerwerki, które tylko czekają na odpalenie. Leć do nich, zbuduj umocnienia i podpal ląd. A ja nie chcę tego budować i no ja tu mam inną robotę. See. Będzie inna robota. A. Teraz ściany. Ściany budujemy. Edytuj i zaś to wszystko połączy. Kurna. Otwierdź, buduj. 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 Tu są zaś oczywiście takie małe, nie? Żeby nie było. Edytuj. Cyk. Już? Buduj. Dobra. Teraz co mi tu brakuje? Obróć, buduj. O, proszę. Tutaj jest tutaj. Deep, deep, deep. Ponosimy szkody. Ach, pierwszy. Husk parade. Okay, here. Ty, ale pieroń z kopała mi sam wlazła, nie? O Boże. Kurna. Ale gnoje. Dobra. Uwaga, port jest atakowany. Out of my way, boys. Co, są grom? Jak oni
zrobili, że są grą. Let's build. Trzymaj swoje martwe i zimne łapska od naszego lasera! Och Boże. Atlas potrzebuje pomocy! Jeszcze coś tu. Ratuj Atlas! Take him out. Ratuj Atlas! Zaćkaj coś zastrzel albo napraw, bo mamy kłopoty! O fuck. I kaun tu jest ten Atlas i kaun tu łazi. Chyba wszyscy jesteśmy zgodni, że impreza sylwestrowa była jedną wielką katastrofą. Nie, żebym wskazywała palcami. Każdy z gości ma coś za uszami. Zrobiliśmy się troszeczkę zbyt szczerzy. Mówiliśmy sobie rzeczy, których nie mieliśmy na myśli. Czasami trzeba troszkę się wyładować, nieprawdaż? To żadna wielka tajemnica. Mimo to, cóż, ujmując rzecz krótko, mieliśmy niezbyt obiecujący start w nowy rok. Ale mam pewne rozwiązania. O wy kur... Zostało 30 sekund. Dobra robota, dowódco. Ja pierdzielę, udało się. A o czym gadacie, w co wy tam grocie? O, zaś ktoś... Nic zapasowo obejrzy. Dobra, dzięki Karolu. Kontynuujemy. No. Ach. Szkoda, że nie tyle. Ja, no byda tak jakoś.
Karol jest opie wszędzie. Zaś? A, spoko, spoko. To Ludca wyślij. Waciu. Ludca poślij. Masz w opisie link. Klikasz, wpisujesz i wyskakuje ci darmowo donacja. Nie musisz kasy dawać. Także... Ja wiem. Udało się. Kurna. Nie wiem, co tu jest grane. No ci powiem, rozumiesz, z tym leci, wiesz? Dobra, kochani. Bo ja bym może live'a zostawił, co? By się grało i ten... Nie, żartuję. Nic, ja muszę spadać, ważna sprawa. Ważna bardzo sprawa, muszę wyjść. Bardzo was przepraszam, że tak wyszło. Słuchajcie, jak wam się chce, to wpadnijcie jeszcze około 22. Myślę, że się wyrobię. No. Dzięki wielkie. A, Damian przyszedł, elo i trzeba uciekać. Zaproście znajomych. Ja. Dobra, nic, uciekam. Trzymajcie się, na razie. No, do potem. Dzięki, żeście byli. Na razie. Ja jeszcze poczekam, aż ludcy wszystkie wpadną. To takie wielkie pieniądze, wiecie. O.
Now give me a